subong, ha pagpadayon hiton aton programa nga Community in Action. Ani naman kita hiton bungto han Lawaan, Eastern Samar, usa nga maanyag, mainuswagon ngan mamingawon nga bungto hiton probinsya han Sinirangan Samar. Katapusan ini hiton probinsya, no? Sulod ini nga bungto hiton Marabut kanan Samar Island na, Samar Province. So, magiging kahampang naton yana iton acting chief of police hiton Lawaan Municipal Police Station, hi Police Lieutenant Jonathan A. Rivas. So, ini na aton magiging kaistorya ngan aton pamamakian hiton sitwasyon man gud dinhi ha bungto hiton Lawaan. Maupay nga aga ha iyo ngatanan, ug maupay nga adlaw. Ngan sugad man, ayaw niyo nga ikalimti iton pag-subscribe, pag-follow iton aton official YouTube ngan Facebook account, Kasugbong han Estehanon. Ug dida hiton aton online radio, i-Google search la iton website nga https://969fmcanavid.com. Para iton aton mga lab-as nga balita, musika 24 oras, ngan sugad man iton entertainment ug mga public service announcement, live and direct tikang hiton bungto han Can-avid ug probinsya han Sinirangan Samar. Maupay nga aga, sir. Kumusta iton bungto hiton Lawaan? Iton pasiorden hini nga bungto? Maupay nga aga, sir, kon ano, kon aton kikitaon iton sitwasyon hiton kabutangan hiton presente nga estado hiton munisipyo hiton Lawaan, in masisiring ta nga generally peaceful hiton Lawaan, ano. For the past three election periods, kon pag-iristorya naton political situation, ini iton munisipyo hiton Lawaan in nagin mahingyang man iton nagin padalagan hiton iya piniliay ha sakob hin tulo ka eleksyon nga naglabay. Okay, sir. Inin, antes kita ngadto hiton piniliay. Inin, kumusta ba iton, may-ada ba kita dinhi mga tourist destination, labi na yana nga summer vacation na? May-ada, Sir Bong, ano, may-ada kita didi mga, kon ano man nimo, makikita nimo, kon agsud ka makapasyada han Tacloban, makikita nimo iton location sa aton mga beaches dinhi ha Lawaan, may-ada kita didi ha Mananao Beach, may-ada kita didi ha Baybay Beach, may-ada ha Bilat Beach, may-ada kami dinhi kuan, falls, Pangi Falls. Ini nga mga aton mga spots, tourist spots, in diri la ini mga lokal nga mga turista it nagbibisita hini. In fact, just 2 months before, may-ada kami nga mga bisita, mga taga-Canada pa, nagsisinganhi bisita hini nga aton mga tourist spots. Okay, sir. Inin, naghingadaya kita hiton parte hini nga mga tourist spots hiton bungto. Inin, gaano ba ka-secured iton aton mga local and international tourist nga nabisita ngadto han aton bungto? May-ada ba naton mga naka-detailed ngadto nga police personnel? Yes, sir. Every time naman, sir, nga may-ada mga bisita kita, although domestic or international nga mga bisita, mga naghatag aton hin kuan, naghatag aton hin information nga may mapakanhi nga mga bisita naton. Gintatagan, we provide security at presence dinhi. Para, again, matagan ta hira hin eksakto nga pagtaga, matagan ta hin eksakto nga seguridad hira mga kalugaringon. Although iton Lawaan, minimal or at least waray gud kay since I assume office dinhi ha Lawaan, ano, usa la nagin kaso hin murder. Last year pa, nga October. Since then, ngada yana, waray pa mga insidente hin mga heinous crimes nga natabo dinhi ha Lawaan. Okay, mga kasugbong, ha pagpadayon hit aton nga programa, Community in Action, ini nahingadayan naton iton local tourism hiton bungto hiton Lawaan. Siring pa ni Sir Rivas, inin secured iton mapakanhi ha ira bungto. Kon pananglitan, mag-avail ka hiton mga serbisyo hiton beach resorts, o sugad man may-ada gihapon na inin falls dinhi nga labi na yana nga mapaso iton panahon, pwede kita mag-istar dinhi hiton Lawaan, bungto hiton Lawaan. Mamingaw ngan secured ka kon adi ka hiton bungto hiton Lawaan. Sir, diretso kita ngadto hiton sitwasyon ha politika naman. Pag-istoryahan naton iton sitwasyon ha politika dinhi ha bungto hiton Laua-an. Mga pira iton kandidato dinhi ka mayor, vice mayor ngan konsehal? Sir Bong, ano, kon kikitaon naton ato iton presente yana nga political situation hiton Laua-an, duda iton nakandidato ka mayor, duda iton nakandidato iton ka vice mayor, pareho may tagwalo nga mga kandidato iton ka konsehal. So, 16? Oo, 16, oo. Waray mga independent? May-ada mga independent. Diri ako sure kon hin-o picture an mga independent, pero amo iton, ngatanan representative, pareho nga partido, well represented it ira mga konsehales. Okay, sir. And kumusta man iton preparasyon hiton aton kapulisan hiton tiarabot nga piniliay? Labi na gud nga yana, ada kita hiton mga pagkampanya ha mga barangay. Yes, sir. May-ada kami regular nga hiruhimangraw between kami, amon grupo, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Fire Protection, the local government unit hiton Laua-an. Ini naghiruhimangraw kami hiton amon mga preparations, like for example, kasi iton bungto hiton Laua-an, may-ada kami uunom nga voting centers. So, nagkakamay-ada kami mga pitad para ma-secure talaga iton maabot nga piniliay. Nagkakamay-ada kami plano nga mangaro hin augment from the Armed Forces of the Philippines or from the Second Company hiton Eastern Samar Provincial Mobile Force dinhi ha Quinapondan. Agod pa man matagan kami hin augmentation or kadugangan nga mga puwersa para iton seguridad ngan kamingaw hiton tiarabot nga piniliay, magin masiguro naton, ano, sir. So, may-ada ba kita mga posibilidad magin hotspot nga mga lugar dinhi ha Laua-an hiton tiarabot pa nga mga adlaw? Waray, sir, ano, waray, Sir Bong, ano. Iton sitwasyon na, sir, ano, Sir Bong, kon kikitaon naton, may-ada kita upat nga areas of security concerns hiton aton kabutangan, aton eleksyon yana. May-ada tinatawag nga red category, may-ada tinatawag nga orange category, may-ada tinatawag nga yellow category, and last is green category. Green category. Okay. Maaram man kita nga iton red category, may-ada iton presence hiton mga kuan, iton armed threats, ano, may armed groups, ngan may-ada history hiton election-related incidents. Iton orange category naman, maaram kita nga may-ada iton history hiton mga armed groups nga nakita. Iton yellow category, may-ada history hin election-related incidents. Iton bungto or munisipyo hiton Laua-an, it belongs to the green category. Green category. Waray po history hin election-related incidents, waray mga presence hin armed threats, halimbawa, private armed groups, potential private armed groups, criminal gangs, or communist terrorist groups, waray po dinhi ha Laua-an. Mamingaw po it aton assessment it aton magiging piniliay dinhi ha Laua-an, sir. Oh. So, balikan naton, sir, an imo ginsiring kanina nga nagkakamay-ada hin mga augmentation tikang hiton mga friendly forces. So, ano it karuyag sidngon hini, sir? Inin dara ba nga kulang iton personnel naton dinhi ha Laua-an, nga diri kaya ngadto hiton mga barangay iton iba pa nga pag-secure han aton mga botante? Yes, sir. Bale, at present, sir, iton Laua-an, may-ada la kami 21 nga personnel ha amon sentro. Kon kikitaon naton ha unom nga mga voting centers, iton amon iton dida ginkita nga plano iton. May tagduha, may tagtulo la mga personnel nga ma-assign didto. Ginsisigurado namon kunta nga siring pa, and I'd like to put, ano, siring ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, nga ayaw kita pagkumpiyansa kay, correct, although it aton kuno category is green category, bangin tigta magin red category. No? Diri naton iton gindi-discount iton sobrang kamamingaw pananglitan iton Laua-an nga waray kunta iton mga senyales nga magigin madi-disrupt iton political proceedings dinhi ha Laua-an. But we have to, kuan, no? Iton na aton seguridad dapat talaga, kuan, hugot. Diri kita angay magkumpiyansa dara nga mamingaw iton Laua-an. So, kinahanglan ma-beef up iton strength iton police personnel ha Laua-an. Nagngangayo kami hin gutiay nga augmentation, no, from AFP or Second Eastern Samar Provincial Mobile Force Company. Sir, inin panahon na kita yana hiton campaign period hiton aton mga politiko. May-ada ba kita mga igin-detail ngadto para aton mga personnel para makag-pacify or ma-preempt in bisan ano nga mga panitabo? Detail, sir, ngay-an, sir. Example, dinhi hiton aton poblasyon or mga neighboring barangays. Continue, sir. Actually, regular iton amon kuan, regular iton amon mga preventive measures, you know, para naton, tawag ini, ha Tagalog pa, mapanatili iton safety and security nga kada aton nga tanan, no? Regular iton amon na checkpoint, mobile patrol, police visibility, may-ada kami fixed parking. Constant ito, sir, nga ginbubuhat namon daily ito. Day and night ito nga mga activities namon. So, inin ano it ira ginbubuhat an mga politiko? Napakan iba pag-coordinate ha iyo, mga mi-meeting kami ha usa nga lugar, or hikamo mismo ito na nakikipag-coordinate ha mga politiko? Yes, sir. May-ada mga political party o grupo hin mga kandidato nga may-ada nira formal nga mga request nga may-ada hin political campaign sortie, o ini nga sugad nga lugar, ini nga petsa, ini nga oras. May-ada nira formal. Pero, siring ko pa, iton pulis man gud, we are politically neutral, political. May-ada ngani mga karetero, may mga kumpanya dinhi sa nga lugar. We always provide security. Administrasyon man ito or oposisyon, itatagan namon hin pareho nga pagtagad, pareho nga konsiderasyon. Okay, aton iton dida, ano, sir, inin mapanatili iton kamurayaw iton usa nga karetero. Yes, yes, sir. So, didi kita iton mga campaign na rally, ano? Inin usa iton aton mga nagigin issue, labi na gud ini nga mga kandidato nga may-ada mga security personnel. Allowed ba ini hira magdara hiton mga pusil or ano dida nga bagay? Generally, no. Sir Bono, generally, no, diri talaga pwede. Unless may-ada nira mga kuan, nira mga sinisiring nga authority, tikang Comelec, no? Di, kabisan kami mga pulis, diri kami, actually, diretso automatically, bakit kay pulis, kung porke pulis kami, automatic kami, anytime, anywhere, pwede kami ginadara hin pusil. No. Unless otherwise, may-ada kami talaga authority from the Comelec. Bisan pa iton mga, ano yun, mga security iton mga politiko, diri iton automatically hira. Bawal. May-ada katungod magdara hira. So, klarado nga bawal, ano? Oo, it has to go through the process, ano? Iton Comelec dapat maghatag hin authority, kag pwede hira magdara hin pusil. Okay. So, isumpay naton, sir. Inin, kun pananglit, magkamay-ada hin mga pagkaduda iton aton mga residente. Papaano ba naton iton mga residente pakipagsumpayan iton Lawaan Municipal Police Station para ma-verify iton usa nga report? Yes, sir. Yes, sir Bong, ano, may-ada kami permanente, ano, dialogue iton mga barangay officials, bisan mga residente dinhi ha Lawaan, munisipyo han Lawaan. Amon permanente namon ginpapahinumdom, gin-aagat nga kumita ngani kamo hin mga urusahon or kaduda-duda nga mga gios iton diri niyo pinangingilala, ayaw kamo paghiawa pag-inform hiton Lawaan Police kay kami po iton maghatag hiton disposisyon, maghatag hin aksyon. Gin-aagat namon hira nga kon makita kamo hin mga tawo may mga armas, diri gud hira angay mag-engage kay mga armado iton. Tawag kamo ha station police, nagpatsara na kami hiton number namon dinhi ha police station, may-ada kami hotline, ginhatag namon hira, tawag kamo diretso dinhi ha station. Sir, inin, para iton namamati nga nagkikita, mga followers naton, pwede ba naton maihatag iton hotline hiton Lawaan ngan iton Facebook account? Iton hotline hiton Lawaan, Sir Bong, ano, ini, 0929-713-5975. Otron ko, iton hotline hiton Lawaan MPS, 0929-713-5975. Pwede gihapon hira kumontak ha akon personal nga number, 0945-7820-975. An aton Facebook account hiton Lawaan is Lawaan Police. Okay. So, klarado, ano, para makipagsumpayan. Inin pananglit, may-ada kumita nga residente didto hiton barangay, may kaduda-duda nga may dadara nga pusil or dipang. Makakahatag ba kita hin seguridad hiton naghatag hin impormasyon, pulis kay bangin hiya balikan? Yes, yes, Sir Bong, ano. In fact, always namon gin-emphasize hiton aton mga barangay officials and barangay tanods nga nagmamantener hiton kami nga hiton usa nga barangay. Nga pananglitan, just in case la, no, may-ada hiton mga presensya hin mga tawo nga mga armado or may mga makahiribang nga mga gamit, ayaw akong diretso pag-engage hiton, no, pag-pacify, ano? Kay iton makamarata iton. May-ada mga instances, sir, nga may-ada la mga hubog, nga medyo nagkuan-kuan la nga mga away magkarapit-bahay. Ini nga mga incidents in pwede actually la ma-pacify iton barangay mga tanods, ano? But iton nga sugad iton mga kaso may nakusilo talaga, may na mga armas o di pa sundalo makamaratay. Amo hira gin-emphasize, gintatagan hin encouragement nga tawag kamo diretso ha pulis, kay kami iton maghatag iton disposisyon, kami mag-aasikaso iton. Ini, sir, nga pakipagsumpayan naton ha barangay, ano ini nga programa nga ginpapatuman hiton kapulisan? Ini nga mga programa nga amon padayon or ginmamantener namon, gintatagan namon hin pagkamay hin mga sustain ini nga kuan, inin may-ada programa it amon nga Provincial Director, Police Colonel Ernesto Macasin, ini nga tinatawag namon nga Kaugop, ano? Iton pinakakonsepto hini nga Kaugop, nga manggod kami nga mga pulis, malusad ngadto ha mga barangay, makipagsumpayan kami. Hira man gud amon kasubong hiton pagmantener, ano, pagpatuman hiton kamingaw hiton Laua-an. Nga kun ano man nga mga matatabo or pwede mahitabo ha Laua-an, tawag kamo ha police station, kami iton andam responde. Day and night iton, Sir Bong, ano, 24 hours a day, 7 days a week, tawag la kamo ha amon, willing po kami mag-respond. So, inin, kumusta, sir? Iton, balik kita ngan iton politika, no? May-ada ba dinhi mga pangilal-an nga magkakamay-ada hin vote buying or iton common iton iba nga mga lugar nga sugad-sugad hin pinihuay na, diri na piniliay? Actually, Sir Bong, ano, I don't like to, ano, I don't want to mag-assume nga may-ada vote buying, vote selling, or acts constituting abuse of state resources. Correct. Tawag diri kan Comelec, may-ada resolution Comelec ito. Diri ko karuyag mag-assume nga ito, Sir Bong. Pero ini, nagkakamay-ada kami hin intensified nga monitoring, ano, nga kay ini, mandato man gud ini naton, labi na Philippine National Police and the Commission on Elections, nga dapat waray talaga ini matabo nga vote buying, vote selling, and abuse of state resources. Yana nga maabot nga piliay. So, ha preparasyon nito, sir, bangin magkamay-ada, ano? Ano ba iton mga angay buhaton hiton mga residente ngan hiton aton kapulisan? Pwede hira magkuan. Actually, Sir Bong, ano, may-ada kami tinatawag na Committee on Kontra Bigay, no? Committee on Kontra Bigay. Kontra Bigay, oo. Ini iton police, Armed Forces of the Philippines, may taga-COA, Civil Service, taga-DepEd, MSWDO. Pwede hira magpahamtang it ira reklamo ha amon. Pero may-ada gihapon mga instances nga iton Commission on Election may motu proprio magpasaka hin reklamo iton nga mga ginsususpetsahan nga nagkakamay-ada hin vote buy or vote selling. Or iton gihapon any citizen of the Philippines nga Laua-an, pwede gihapon magpasaka hin reklamo iton vote buy, vote selling ha Comelec or ha prosecutor's office. So, may kipagsumpayan ha pulisya para medyo mas maburubag-at. Yes, sir. Okay. Pagkaso ini. Yes, sir. Kay kinahanglan gud namon hin kuan, ano, pag nakipagsumpayan ka mga pulis, manginginan lang kami it iyo mga testimonya, it iyo kaasuyan, ngan ebidensya. Para gin mahugot ba, may-ada ba kita sinisiring nga mahugot nga kuan, ano, nga reklamo nga ipapasaka kontra hiton ginsususpetsahan nga vote buy or vote selling. So, inin, labot tayo, sir. Ano pa tawag ba nga mga preparasyon iton Laua-an Municipal Police Station, diri ta, hini nga tiarabot nga piniliay nga didto Mayo 12? May-ada kami, Sir Bong, ano, may-ada kami pakikipagsumpayan permanente iton aton mga kasubong, labi na iton sa iton Armed Forces of the Philippines, iton Bureau of Fire Protection, iton local government unit iton Laua-an, sir. Aber ta pa magin, kuan, magin mapadayon naton iton kamingaw o iton nga mga tiarabot nga mga piniliay. May-ada kami constant nga mga rimangraw, nagplaplano po kami kay iton, for information na, Sir Bong, ano, iton Laua-an gihapon yana, magparatron yana nga Mayo. So, iton preparations iton election, ngan iton patron iton Laua-an, halos nagkakadungan-dungan. So, nanginginan kami kadugangan nga kuan kay iton Laua-an magpapatron yana nga Mayo 8. Oh, so, doble-doble it amon nga mga preparasyon. Preparasyon nga mga kaandaman, nagiging busy gud kami yana iton eleksyon iton ipagparatron iton Laua-an. Bangin, sir, inin, ini nga vote buying and vote selling, iranop dida iton tiarabot nga patron. Ipaagi na la hin kun ano-ano nga bagay. May mga posibilidad iton, sir, kun ano, asya nga gintatagan ta iton hin emphasis, ano, nga may-ada kami monitoring iton para berta pa kun may-ada man iton. Kasi once may-ada ma-report ha amon nga vote buying, vote selling, the police have to validate, ano? Ginva-validate iton. Iko-confirm iton talaga kun talaga kun iton nga vote buying or vote selling or abuse of state resources, natatabo talaga. Okay, 10 days, ano, 10 days before the election, bawal na manhatag. Yes, yes, sir. Bangin na isunod na nila kun ano-ano la para iton patron nga preparasyon. Pati di na kita maaram nga kanan vote buying na ngayon niya. Yes, sir. Idudugang ko la, sir, mo, ano, bangin na mapumaki an aton mga mamarti kun ano iton state, abuse of state resources or ASR. Matatagan ta kami gutiay nga picture han iton abuse of state resources. Okay. Pananglitan, sir, ano, Sir Bong, iton incumbent pananglitan nga kandidato hiton usa nga munisipyo, in magta-transport hin mga iya campaign materials ngadto usa nga barangay, pero an gingagamit nga sakayan kan gobyerno. Government vehicle, ambulance, hin DRMO vehicle, ini usa nga pagkilal-an nga ini nga abuse of state resources. So, bawal gihapon ini iton aton ginpapatuman nila nga public resolution. O, mga government vehicle, ano, yes, pwede. Ini nga mga government structure, nabubutangan mo hin mga tarpaulin or mga poster iton mga kandidato, bawal gihapon. Okay. Usa ito gihapon nga mga pagkilal-an iton abuse of state resources, sir. Oo, para maging neutral la ini nga mga bagay. That is correct, sir. Oo, para makuan. Ini aton nakaistorya na, iton nasayuran naton, iton panhitabo dinhi hiton bungto han Lawaan. So, roaring ka klarado, mamingaw, ngan sugad man, inin mahimyang gihapon iton tiarabot nga piniliay dinhi hiton bungto han Lawaan. So, ha kaurihan, inin naaroan naton ini nga mensahe hi Sir Jonathan para hiton mga taga-Lawaan. Otro maupay nga aga han aton nga mga mamarti han programa ni Sir Bong, ano. Ako komo officer in charge hiton Lawaan MPS, pinaagi hiton programa hit amon provincial director, hi Police Colonel Ernesto Macasil, ining kaugop. Inin karuyag namon igsumat, ipahamtang ha iyo nga kami iton iyo pulis, andam kami iton ngatanan nga mga pwede manhitabo, labi na iton yana tinarao nga eleksyon, ano. Ano man nga mga iyo ginsususpetsaran o gindududahan nga mga tawo nga pwede maghimo hin diri maupay hit aton molupyo, isumat la nayon diretso niyo ha amon nga pulis kay ikami it manginginan hiton. Kun an iyo pagkita or pagbanabana o pagsantok niyo ini nga mga tawo makakahimo hin diri maupay hit iyo lokalidad or munisipyo, ayaw kamo pag-ialang pagtawag hiton amon istasyon, may-ada kami ginhatag na nga hotline number or akon personal number para kamo matagan diretso hin aksyon, makamay-ada hin maupay nga disposisyon hini nga mga sugad hini nga mga problema. Ngan yana nga tiarabot nga piniliay amon gihap ginahangyo nga magin mabinantanayon kita ngatanan, ano? Ini nga pwede mahitabo nga vote buy, vote selling, or abuse of state resources, otro ko, Sir Bong, ano, inin nga, ini bawal ini nga mga sitwasyon, mga sugad hini nga pwede mahitabo yana nga maabot eleksyon. Diri la po iton napalit hiton botos it pwede makasuhan hini, kundi pati iton nagbabaligya it iya botos. Ano? Offeror ngan hin iton nakarawat, recipient hiton nga vote buying. Pwede hira makasuhan na duha. So, ha pangatapusan na, Sir Bong, ano, nagpapasalamat kami niyo panahon nga ginhatag namon niyo ha amon nga Lawaan MPS, na aton ta nga magin magpadayon ini nga aton pakikipagsumpayan para magin makuha naton, ano, iton tinuod nga kamingaw ngan katalwasan hiton usa nga molupyo, partikular dinhi ha bungto han Lawaan. Amo adto, mga kasugbong, an pakighimangraw naton hiton aktibo nga acting chief of police hiton Lawaan Municipal Police Station, hi Police Lieutenant Jonathan A. Rivas. So, ato nasayuran an sitwasyon, peace and order han bungto, ug sugad man iton sitwasyon politika, ngan upod gihapon iton pag-imbitar hiton mga inin turista nga dayuon iton mahimyang nga bungto han Lawaan dinhi ha probinsya han Sinirangan Samar. So, ini iyo Kuya Bong Moscosa, pagpadayon hiton aton Community in Action ha Casugbong FM. Ayaw la niyo hingalimti hiton pag-subscribe, follow hiton aton official FB ngan YouTube channel, Casugbong han Estehanon. Ug sugad man hiton aton website para hiton 24 oras nga musikahan, balita, entertainment, ngan public service announcement. Live and direct tikang hiton bungto kan Avid. I-Google search la hiton https://969fmcanavid.com. Ini Kuya Bong Moscosa para hiton Community in Action. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan.